Легендарный танцор ҳәа ахьӡ зыхҵаз Гьаргь Ӡыба дкәашаҩнаган. Иара аиҳабыратә биԥара иаҵанакуа Кавказ акәашаҩцәа рахьынтә дыззымдыруаз даара имаҷҩуп. Гьаргь Ӡыба диит 1934 шықәса рзы Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аул Хабез унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз аҭаацәараҿы. Иара 13 шықәса анихыҵуаз инаркны амузыкеи акәашареи дрызҿлымҳан. Иан, уи зегьы еицырдыруа, Ҟарачы-Черкес мацара акәымкәа, усҟантәи асовет мчра ахьыҟаз, иахьынӡанаӡааӡо, Нхыҵ Кавказ аахыс, Урыстәыла, Москва аахыс зегьы дырдыруан, гармонисткас аус луан лара. Иаб Кувина ҳәа ақыҭа ыҟоуп, ну, ԥсышәала дара ишырҳәо, абазақәа ҳашьцәа ишырҳәо ала, Хәыжә ду, Хәыжә хәыҷы, Аԥсуаа х-қыҭак ыҟоуп абри, абарҭ ақыҭақәа, значит, убра, абри Кавказтәи аибашьра анеилгаз, убысҟан абраантәи Аԥсҳәы иҭыҵны ицақәаз роуп. Рыжәлақәагьы ижәбоит, Ӡыба, Екба, Ешба, Кьылба, абас рыжәлақәагьы абас иҟоуп, аԥсуа жәла рхуп. Гьаргь Ӡыба аӡәырҩы дырдыруан Жора ҳәа. 1947 шықәса рзы Гьаргь иан длывагыланы дықәгылон Черкесктәи жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны. Анаҩс ансамбль аҟны Џьигит иара убас абаза арҽеиҩцәа рыкәашара захьӡыз аномерқәа аԥиҵеит. Гьаргь Ӡыба зыҩаӡара ҳаракыз кәашаҩын, хореограф-балетмеистерын. 1957 шықәса рзы Москва жәларбжьаратәи аҿарацәеи астудентцәеи рфестиваль аҟны Гьаргь иани иареи иранашьахеит «За трудовую доблесть» амедалқәа. Иара убас 1958 шықәса рзы Гьаргьи иан Зулиа Ережоваи РСФСР зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа еицрыхҵан. Усҟан акәашаҩ 24 шықәса ракәын ихыҵуаз. Исламей, что по-черкесски означает огненный. Убри ашьҭахь Маикоп дцеит, ҳашьцәа убра адыгаа иазыҟаиҵон ансамбль. Ҩышықәса роума абра иазыҟаиҵон, хышықәса роума, уаантәи Дагестан дцеит. Дагестан 75 шықәса рзын убра ансамбль лезгинка иазыҟаиҵон. Убраантәи Чечняҟа, Чечентәыла дцеит, абри Вайнах ҳәа ижәдыруа ансамбль убра иазыҟаиҵон ҩышықәса. Уи Чечентәыла акультура аганахьала Жора Ӡыба уҳәар, абас хәыҷык ашықәс змоу дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, убриаҟара бзиа дырбоит, убриаҟара пату иқәырҵоит, иахьагьы дырхамышҭӡац. Избанзар, убри Вайнах ҳәа ансамбль иҟоу иара иоуп иҟазҵаз, изышьҭызхыз, идзырҵаз, идзырбаз акәашарақәа зегьы. Москва дыҟан, Моисеев иҿы убра дкәашон, ациганцәа рансамбльаҿ Москва дкәашон, Кишинев амолдаванцәа уа иазыҟаиҵон, уа дкәашон. Ну, ирацәаӡоуп ақалақьқәа Урыстәыла иахьынӡанаӡааӡо иахьазыҟаиҵоз. 1973 шықәса рзы Гьаргь Аԥсныҟа даауеит. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҿынӡагьы дынхон, аус иуан Аҟәа. Ари аамҭа иалагӡаны иара аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны акәашарақәа рықәыргылаҩыс дыҟан. Иара убас ансамбль Шьараҭын аҟны иқәиргылахьан акәашаратә номерқәа. Вахтанг Возба иикәашоз абри Сацәхабала дкәашо даабзиа ҭырх дшәымбахьеи, имацара дахьыкәшоз. Убри иқәзыргылоз зегьы Едуард Ӡиба иоуп. Вахо Возба далхын иира ҟаҵеит убри. Ӡӷабки ҷкәыни зегьы ҳахьыҟаз, иара Кавказаа рыкәашара ақәиргылеит акы. Уи бзиан ихышәшәо ҟаиҵеит. Уи зегьы иҳалшақәоз. Ус ҳахәаԥшуази, иахьҳалшозгьы ҳаиркәашон, убри ахь ҳанаалоз. Уахь зегь ҳаилаҵаны ас акәымкәан. Нас шәа уаҩы духәаԥшуан иара, амни арахь иара умазар уалихуан, арахь уааигон. Нас абра аҵаҳәа иҳәон, хҩык еицааҳҵон убыс. Саргьы сналаҵаны хҩык иалхны иахьаарҵоз, убас саргьы саат. Гьаргь Ӡыбеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Едуард Бебиеи Уасил Царгәыши, Кандид Ҭарбеи, Валери Ҭаниеи, Едуард Меқанбеи еиҩызцәан. Абри ансамбль 78 шықәса азыҳәан Средняя Азиа ҳәа ихашьҭоу убрахь агастроль ахь иҟан. Самарқанд аконцерт аԥхьа убра аҽеилахаҭа шыҳәоз, Хаҵак дааит, уа мшыбзиақәа, аԥсуаа ҳәа иҳәеит, абазин бызшәала, иара ибызшәала дцәажәо бзиа ибон. Имаақәа ааишьихын, убри дара иҩызцәоуп изҳәо, убра рҽахьылахәыз азал далаган, еилагеит, иҟоу рзымдырт уара, даԥрит уара. Аԥсны данаа абра, Бӷажәба ҳәа дыҟан, первый секретарь, убра днаргеит. Нас аконцерт ыҟан, значит, адрамтеатр аҿы. Аҵыхәтәан даақәлт. Убри атеатр ашьҭахь акупол гылан, убыс абри аспектакль аҵыхәала акупол дук ашьҭахь идуны игылан. Шьамхыла дакәшо дшаауаз, ами акупол аҿы днеин, дакәшо, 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 хахь дҳалт, ажәлар гылт, иҟоу рзымдырт, аума рбеит. Ихьӡ цеит, Ӡиба, Ӡиба ҳәа Аԥсны зегьы, Аҟәа аконцерт ыҟоуп, дкәашоит ҳәа ақыҭақәа рҟынтә иааны. Атрықә иҟаиҵоз убри, аурыс трықәқәагьы абарҭ изшьапык Калинович ҳәа иҿыҵаан ҳахьтәы иҟарҵоит, аха уи дубаӡомызт данцоз. Ари аҩыза абри, уи закәушеи? Уҩыза атрықәқәа уажәыгьы иреиԥш иҟазҵо уаҩ дыҟаӡам макьана. Гьаргь Ӡыба иԥсҭазаара далҵит 1981 шықәсазы, Аҟәа, 57 шықәса дшырҭагылаз. Иахьа уажәраанӡагьы еилкаам иара анышә дахьамадоу. Шьоукы убас рҳәоит, Чымчыра убра дыржит ҳәа. Убра Аиуб Ӡыба ҳәа бырг дынхон, убри иеиҳәахьан, са сыԥсыр, убра шәа шәҿы, шәа шәнышәынҭраҿы сыжәжы, анышә самажәда убра ҳәа убас реиҳәахьан. Шьоукы убас рҳәоит, абра Аҟәа джуп ҳәа. Шьоукы Маиак абра джуп ҳәа. Ну, аӡәгьы издырам аиаша. Уа ахеилак, абыргцәа рхеилак, Ҟарачы-Черкесск, егьи Абаза ҳәа ыҟоуп, аҿар ртәы, Алашара ҳәа ыҟоуп, абарҭ зегьы, ну, Всемирный конгресс, абхаз-абазинский конгресс, убригьы ыҟоуп, убырҭ зегьы иашьҭан, абри ирҭахуп, анышә дахьамадоу ԥшааны, ихьӡ зҳәо баҟак иԥшӡаны, ишахәнаго, иқәнаго дыргыларц. Черкесск, ақалақь Черкесск, афилармониа дуӡӡа иҟоу ихьӡ ахырҵар рҭахуп. Абри убрагьы ҳашьцәа аҳәара ҟарҵоит, саргьы аҳәара ҟасҵоит. Абри издыруа аӡәыр дыҟазар, абри анышә дахьамадоу, Чымчыроума, Аҟәоума, адырра ҳарҭар. Гьаргь Ӡыба анышә дахьамадоу здыруа аӡәыр дыҟазар, агазеҭ Республика Абхазиеи аԥсуа телехәаԥшреи рредакциақәа шәрыдҵаалар шәылшоит, мамзаргьы абри аҭел аномер ахь шәасыр шәылшоит: 962 91 66. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.